Sen ne aldın öyle Ömer? Tamir setini mi aldın? Dev tamir seti. Getir bakalım, getir. Kocaman bir oyuncağımız var arkadaşlar. Şimdi bunu açacağız. Getir böyle ortaya açalım hadi bakalım. Evet, ben onu açacağım sana. Gel yardım edeyim sana. O kadar büyük ve ağır ki. Ay taşıyamıyorum. Taşıyamıyorum. Çok ağır. Çok ağır bu. Evet, getirdik. Bakın kocaman bir dev tamir seti. Hem de Spider-Man'li. Şimdi bunu açalım mı? Evet. İstiyor musun? Evet. Şimdi bunu açalım bakalım. İçinden neler çıkacak? Çok merak ediyorum. Şunu çıkaralım önce. Evet, bak. Şuradan da paketini açıyoruz. Evet, bunu da aç. Aç burayı da anneciğim. Aç burayı da. Aç bakalım. İçinden neler çıkıyor? Aa, parçalarına bak ne kadar çok. Hadi onu da çıkar. Evet, o parçalarını da çıkar. Başka ne varmış? Bir tane. Aa, bu neymiş acaba? Şimdi bunu yapmamız gerekiyor. İçinden parçalarını birleştirmemiz gerekiyor bu oyuncağı. Toplayacağız şimdi. Yaşasın. Çok eğlenceli. Başka bir şey var mı içinde Ömer? Ne yapıyorsun? Kutuya giriyorsun Ömer. Çıkar bakayım ne varmış. Ha, evet, nasıl yapılacağını oradan öğrenebiliriz. Tamam, hadi şimdi bunu takalım birbirine, birleştirelim ve ondan sonra da bozuk bisikletimizi tamir edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tamir zamanı. Çocuklar, şimdi tamir setimizi açtık, kurduk. Bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Kocaman bir tamir setimiz var. Spider-Man'li. Ömer tamire başladı bile. Bakın neleri var, bir sürü aletleri var. Pensesi var, İngiliz anahtarı var, çekici var ve testeresi de var. Ömer, şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak, şurada gördüğünüz bu bisikletimiz bizim bozuldu arkadaşlar. Maalesef bu yerinden çıktı. Oturma yerini şimdi takamıyoruz. Şimdi bunu tamir etmemiz lazım. Tamir setimiz olduğuna göre bunu artık yapabiliriz. Tak bakalım anneciğim. Heh. Evet, tamir et. İngiliz anahtarıyla çevir, çevir. Çevir bakalım. Aa, olmadı Ömer. Baksana, neyle deneyelim? Matkapla deneyelim bir tane de anneciğim. Şimdi onu matkapla yap biraz da. Sağlamlaştır. Yap bakalım hadi. Evet, oldu mu sence? Bence olmadı. Biraz da tornavidayla tamir edelim. Çevir bakalım. Lastikleri de mi inmiş yoksa? Havası mı inmiş lastiklerinin? Heh, çevir çevir. Evet, çok Patlamış. patlamış mı? Aa, olamaz. İnanmıyorum. Taktın mı? Süpersin. Artık tamir setimiz var. Her şeyi tamir edebiliriz. Onunla da vur üstünden. Heh, iyice yerine otursun anneciğim. Evet, oldu. Şimdi testereyle birazcık da. Biraz da testereyle yapalım. Kesiyor musun? Heh. Evet. Oldu şimdi. Ne kaldı? Bir de pense. Penseyi kullanmadık. Onunla da yap birazcık annem. Oldu mu sence? Bence olmadı. Baksana, şurası daha yerine oturmamış. Burayı takmadık ki. Orayı da bastırmalısın. Şeyle, çekişle vurabilirsin, evet. Çekişle devam et. Vur vur vur. Bir dakika, ben yardım edeyim bakayım. Aa, yapamıyoruz. Ne olacak şimdi? Şöyle yapalım, bir dakika. Evet, bisikletimizin koltuğunu tamir ettik arkadaşlar. Lastiklerini de yaptık. Şu anda binmeye hazır. Binebilirsin Ömerciğim bisikletine. Tamir oldu. Yaşasın. Bin bakalım. Sürülüyor mu? Olmuş. Olmuş. Bravo bize. Çok güzel tamir ettik. Spider-Man'li tamir setimizi artık her şeyde kullanabiliriz. Tüm bozulan oyuncaklarımızı onunla tamir edebiliriz, değil mi? Yaşasın. Bundan sonra hiç bozuk oyuncağımız kalmayacak. Her şeyimizi kendimiz tamir edeceğiz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.